សូមស្វាគមន៍ទាំងអស់គ្នាវិលមកជួបគ្នានៅក្នុងវីដេអូថ្មីហើយនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាតកតងជាមួយនឹងការគូរូបភាពនៅក្នុង Adobe Illustrator នេះយើងគូរលក្ខណៈជាការធូនទាំងអស់គ្នាតកតាបាទហើយអានេះគឺជារូបភាពដែលខ្ញុំបានគូរវាខ្ញុំគូរត្រាប់ណាខ្ញុំគូរព្រៀងវានៅក្នុងនៅលើសិលក្សសៀវភៅធម្មតារបស់យើងហ្នឹងហើយខ្ញុំបានថតវា នឹងទាញរូបភាពនឹងចូលមកក្នុងអេឡាស្ត្រេតទ័រហើយនេះគឺរូបភាពដែលខ្ញុំបានគូរវាទាំងអស់គ្នាអានេះខ្ញុំគ្រប់វិញខ្ញុំអានគ្រប់ឲ្យមើលអញ្ចឹងអានេះរូបភាពនេះគឺខ្ញុំគូរបដានតានេះប៉ុន្តែខ្ញុំមានការកែប្រែមួយចំនួនអូខេអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាតកតងជាមួយនឹងការដើម្បីគូរបានជាខាធូលមួយនេះជារូបភាពមួយនេះគឺយើងប្រើប្រាស់នៅធូលមួយណានេះអាធូលដែលចាំបាច់បំផុតគឺផែនធូលហ្នឹងណាយើងប្រើប្រាស់នៅផែនធូលដើម្បីមកគូរវ
ដើម្បីរៀបបញ្ចូលគ្នាខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាដូចជាមួកនេះអញ្ចឹងអញ្ចឹងមួកនេះគឺយើងអត់គូម្ដងចេញមកមួកទាំងអស់អញ្ចឹងណាគឺយើងគូឧទាហរណ៍នេះណាអានេះម្ដុំពណ៌សនេះយើងគូប្រើ ellipse tool អានេះខ្ញុំប្រើ pen tool មកគូផ្សេងអានេះមកគូផ្សេងហើយបន្តមកគឺយើងផ្គុំចូលគ្នាដើម្បីបានជារូបភាពបែបហ្នឹងបាទឥឡូវខ្ញុំនឹងទៅគូរូបនឹងម្ដងទៀតឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលតែម្ដងឥឡូវខ្ញុំគូព្រាងយកពីរូប color នេះមកទៅព្រោះនឹងខ្ញុំកែប្រែរួចហើយខ្ញុំគ្រប់វាចឹងទៅអ្នកទាំងខ្ញុំគ្រប់នេះមួយបាទខ្ញុំប្រេកវាបន្តិចណាខ្ញុំទាញមកដាក់នេះចុះអញ្ចឹងមុននឹងយើងចាប់ផ្ដើមគូគ្នាយើងត្រូវមើលទៅលើ layer របស់យើងនេះយើងចុចលើ layer ហ្នឹងចុច shortcut វា F7 ហ្នឹងបងប្អូនឬក៏ចូលមកក្នុង window នេះយកពាក្យថា layer នេះណាបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវ create បងប្អូនយើងទៅ create មួយដើម្បីមានភាពងាយស្រួលអានេះខ្ញុំអត់គូដោយសារខ្ញុំដឹងវាថាជា block ណាខ្លះណាប៉ុន្តែរូបភាពខ្លះគឺវាមាន element ច្រើនជាងនឹងទៀតដើម្បីផ្គុំគ្នាអញ្ចឹងបើយើងគូនៅលើ layer តែមួយគឺយើងពិបាកគ្រប់គ្រងអា layer ទាំងអស់នេះណាពិបាកចុចកែពណ៌អីអញ្ចឹងទៅចឹងដើម្បីមានភាពងាយស្រួលយើងត្រូវបង្កើត layer ឧទាហរណ៍ខ្ញុំបង្កើត layer 1ហើយខ្ញុំគូខ្ញុំដាក់ឈ្មោះវាថា head ណាមួកទាំងអស់គ្នានេះមួកនេះណាហើយខ្ញុំនឹងមកឈរលើ layer ខ្ញុំ lock sound វានេះខ្ញុំឈរទៅលើ head នេះ layer head ណាហើយខ្ញុំ lock sound បែបនេះគឺដើម្បីគេទាំងអស់គ្នាដើម្បីខ្ញុំជួយទៅកុំឲ្យវាប៉ះពាល់ទៅ layer មួយនេះព្រោះ layer នោះជា layer ដែលយើងទុកជាគំរូយើងគូតាមណាទាំងអស់គ្នាបាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំឈរទៅលើ head ហើយខ្ញុំយក pen tool របស់យើងមកគូខ្ញុំ zoom វាចូលបន្តិចបងប្អូនដើម្បីងាយស្រួលមើលហើយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមគូអញ្ចឹងតកតុងមួយការគូនេះយើងប្រើ pen tool នេះយើងមើលឡើងនេះបងប្អូនមើល feel ណាអាកន្លែង feel នេះបើឧទាហរណ៍យើងដាក់ feel បែបនេះឥឡូវខ្ញុំដាក់ feel ពណ៌សនឹងចុះហើយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមគូតាមបែបនេះណាខ្ញុំចាប់ផ្ដើមគូតាមបែបនេះឃើញទេបងប្អូនវាចេញ feel មកអញ្ចឹងចឹងការគូររូបរបស់យើងវាមានភាពញ៉ែញ៉ៃតិចពិបាកមើលបងប្អូនអញ្ចឹងដើម្បីមានភាពងាយស្រួលពេលអ្នកបងប្អូនចូលទៅលើ pen tool ហ្នឹងគឺអ្នកបងប្អូនបិទ feel នេះណាបិទ feel ចោលទៅយើងបើកទៅ stroke ទៅបានហើយណា stroke នេះយើងដល់បើ click វាមករើសពណ៌អាចបិទបើកនៅលើនេះក៏បានហើយណាអញ្ចឹងខ្ញុំរើសពណ៌ឧទាហរណ៍ថាពណ៌របស់យើងខាងក្រោមនេះដែលយើងព្រៀងយើងចង់គូតាមហ្នឹងវាពណ៌ក្រហមអញ្ចឹង stroke របស់យើងយើងត្រូវដាក់ពណ៌ឲ្យផ្សេងពីពណ៌ដែលយើងចង់គូតាមហ្នឹងបើសិនយើងដាក់ពណ៌ដូចគ្នាពេលដែលយើងចុចគូទៅយើងមកអត់ដឹងថាឡាញរបស់យើងនឹងវាមិនទេបាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ពណ៌ហ្នឹងហើយខ្ញុំចាប់ដើមគូណាហើយតាក់ទងជាមួយនឹងការគូប្រើ pen tool គឺយើងคลิกកន្លែងហ្នឹងមួយហើយយើងចុចទៅកន្លែងមួយទៀតណាបើយើងចង់ឲ្យវាខ្សែកោងយើងចុចឲ្យជាប់ហើយយើងទាញវាណាចុចឲ្យជាប់ទាញវានឹងចេញខ្សែកោងបែបនេះឲ្យយើងហើយយើងភ្ជាប់ទៅមកកន្លែងទៀតកាលណាដែលយើងចុចទាញបែបហ្នឹងវាចេញខ្សែកោងចេះចាំបើចង់កន្លែងនេះវាស្រួចវាលែងកោងយើងត្រូវផ្ដាច់កន្លែងនេះមួយណាមកដល់មកคลิกលែងយ៉ាងមួយមកគឺវាដាច់ឯងអូខេបងប្អូនបាទហើយគូមកហើយកន្លែងគូនេះអញ្ចឹងដែរបងប្អូនខ្ញុំអាន់ឌូគឺយើងអត់យើងឃើញរូបអញ្ចឹងយើងអត់មានគូមកអញ្ចឹងទាំងអស់នេះយើងអត់មានគូមកឲ្យប៉ិនអញ្ចឹងត្មងណាបងប្អូនគឺយើងអាចគូវាឲ្យលើសតិចមកណាឲ្យវាលើសឲ្យវាចូលសាច់មកអូខេយើងគូលើសឲ្យចូលសាច់អញ្ចឹងមកទៅខ្ញុំទាញមកកន្លែងនេះកន្លែងនេះខុសតិចតួចក៏អត់អីដែរបងប្អូនយើងអាចកែប្រែវាតាមក្រោយខ្ញុំផ្ដាច់ត្រង់នេះមួយខ្ញុំគូមកចេះមួយទៀត
là cái này nhưng trong này tên cá nhưng họ thu này một tiền về chơi lần này máu một tiền về tiền ngon nhé tiền về trên cá này nhưng chơi lần này tiền về chỗ không trên cá bạn đấy bà tiếp tiếp nhưng phải tao cái tham mua hai đấy bạn dương nhưng đồng đại cái này dương cù chỗ sạch cái này bạn này đấy hay complete mơ layer phong này cái này dương phải giặt cho lơ layer xé rồi thì họ dương cù muộn dương từ cho lơ layer xé ở bàn tận hết mơ về dương cài trái một vị mà đã bà hai cái nhóm mà cho là thu lắm nhóm chập đám cua bò sò này nhé nhóm cua với bầm này nhóm phát đáy hay cái này vùng mu này cứ bị trong phở elite tool để mà đòn này ok cái gì vậy lấy cái nhóm và hai người tạo cái tẹt tôn chùm mùi đà mù là hát để cái nhóm cú ở vị chỗ sáng chẳng chẳng ấy cái nhóm cú ở chỗ sáng nó cứ đọc bay phép ngay sâu bây giờ chạm bó quá tạo cái thì họ nhóm tiên trên cả dân nè bây giờ chạm bó với chỗ là cái nhóm copy bó dọc để mà đòn nó nếu như copy bỏ sổ anh ấy có bỏ sổ đây khi nghe tỏa này chẳng biết để dân cư cho không bạn lấy đọc bây giờ chạm bỏ tất cả bỏ là laser nó để nó lớn cứ việc bằng thằng cao nó chẳng việc bằng là bỏ nó thằng cao nó dân dân việc mình bằng hai để rút hết bởi dân mưa tới vì sao bằng tay ô tê hoa thả bởi này tỏa kìa cu mà đó tiên nhảy xa chơi dân tiên nhảy xa nè vì ai mình cho lọp hào lại nè phiêu bờ dương việc bằng mặt chật nữa chấm thôi rụt bờ dương sạch đi chắc nằm bây rụt bờ dương sạch mơ tới sạch lõ cứ ai cùi lợi với cho anh cái này chẳng to cái này bà chấm ăn đu với ta lại đàn bình đó bà dân hết bờ dương mụ bờ dương dân cùi dạy được hả nè cùi dạy dân châu đòi cái châu đọc phải bảo vệ nè tây mộng dân dân tư create layer mùi tiện nhưng đã thọc phải nhân tử bà hay layer head này dương có dương ở thời cả ba quay tế dương lock bảo vệ này lock lại này nè làm bây còn mọi ca cô bảo dương đó dương chỉ lock lại tiền ta cô lên năng ấy rồi có tiền potion về ta cho anh ta làm mấy chân ta bà nhắm chặt đang cô tiết phe bảo dương hay mơ layer nào này bây dương mới rồi máu bị tranh bạn biết đây sai cái đây sai nè dương cho lên layer head này hay dân bàn chạy sao chẳng dân cú ấy có ở cả để lại nắng này dân dân ta cho lưu phải vinh nhé khi cú ấy châu sạch khi nhớ đến mụn mình dám bộ phần này hay phần này bao nhiêu nhé? Nhưng phải elipto mà cù để mà đón nó cái này. Mũi, bì, bảy, s. Hay những ai copy của bạn này lại nè, chơi xì nó cái này. Bị chọn select bàn cho đó chơi xì, chơi viền mũi chơi xì, tôi select lên mũi tiền. Hay chơi ai lại chọn nó? Chết áo hay chết máu tiên như mà nó rùm mình tí bộ ok đo chậm một đó
lại nên ca cứu cái dân ca cứu cứ đôi muộn cho nó phở tập pen thôi cái dân bờ sân gì chăm dũ ai kha tới một mà kha tới đo cái lại nhờ cái lại dân chạ po nó cái lại đã sao màu tại mà đo tại bờ sân này cái dân vô bị flow vô bị step đi ca cứu hơi nè đập đi có mọi khác về cái dân đi khi nhung cứu group element đó làm bài ở cái dân để có tụm riêng tập bộ chẳng có ai chạ bàn bờ sân gì khi nhung đã lớn cái thà cái dân phải chỉ tạo mặt toàn chẳng nè chúng khi cô về tăng bị đau ao thêm đồng tử hay chụp cô khi dưỡng đài ai chụp bàn hả vô bị step đi cài cô nó ai scroll về thằng mục rồi cầu kha về thằng mục đâm bay mờ lại nè đây khi dưỡng chẳng mờ thêm đó nè ba về để cú cốt thì dân ai control dần á ăn đu với về mà cày với nhau chỉ cú với mà xả tiệt nó nè nhưng phải đặt lại nè ok tổ máu món ok vậy lỡ dương mơ mơ nhóm bật này nhóm bật lại như sắt bật có mọi miền phía nhẹ nhẹ nhưng bật hết với chào rất kỳ nhé chẳng cho mưa y là bằng mũi mũi đó nè là khi bật càng cao tiền dương mơ mà miền tập ở này miền chấm mọt miền này miền mọt miền này đừng ở này bà hỏi dương chấp đám từ cũ càng cao này nhưng bật cả lấy giờ thay nhưng lọ nhưng add new mà nếu khi đã thả body hay cái nhóm lock sao lại phải này nhóm chắc đang cú body hai cơ bản đánh mối ok chẳng bỏ đi oh, nó có 3 xe của bạn mới tiện hết lịch mở ok body how vậy là dương tới đó là leg leg mà dư á sorry mình leg cái hand á nhưng add layer mà tiếp hand hand bên chơi nhưng sẽ đám á nè hand left hand up hàng này chơi này hàng này chơi bên bài máu ô hàng này bên nè bộ bài máu hàng này chơi nhưng lọt cái này cháu
nó ai tin cho nó cái rút đầy nó dân cu bị lờ bây dân chạo phía đó việc bật lại nó ok là hand right mới tiếp càng chơi nhói nó càng sẽ đáng nhung lọc cái này chế ok một hàng cỏm lại bỏ dường anh ấy lén khiêm cu ta mà lê dở cái gì đây xa nè cái nhóm cu ở hen ấy đây cái dương ở cái lại hen ấy cái nhóm miền lê dở nè cái lại đáy cái nhóm miền left miền right giống đây xa nè đây xa rụp hết bỏ dường cái này đây mà chậm hiền ấy cứ dương đã từ cày cày nè cày bỏ đi nè hay mà chậm hiền tiếp mà dương bạn mà lơ bỏ đi bạn nè dương dương thường miền left miền right đang bay nghỉ sửa đó nè không cả rồi như rụp nó ở từ lơ từ cày bạn chăm đo lại tiếp chăm khi nhung prap lại nhung nè về cu hỏi đã bỏ chăm khi nhung prap ok dương bơm lại left bao giờ này vĩnh anh ấy dương ở chăm bạch đã left right thì đây xa này dương rung từ hàng cày bỏ đi tại mà đâu dương dương ai phở layer từ mũi bàn lại nhung nè khi nhung đã thành left ok nè giống như một bật này rút đào mà dương mất nhé lấy dương cụ element nè mới to cái này khi lại nhưng mà nè anh ấy dương sẽ lệch nó đau tại lấy cái to cái này body head ấy nè cứ dương sẽ lệch nó đau để sao dương lọc dương chạm sao về bà này lấy khi bật màu vĩnh lấy dương chạm đam thì chạm bộ vào về nè chẳng từ bộ lấy khi chạm đa chạm đam chạm vì nè mà muốn nó đọc nè lấy khi nhau mở tiền như rụng này màu xanh nó lấy khi nhau tiền như này ai tiền mà này chó lấy dương mà chạm vì mụn tâm hồn ấy mà chạm vì mụn tâm hồn giống dương mà bài layer nó đầy dương thật cả bà nè nè chắc là rụp hiệp nè đầy dương toàn layer nè đầy dương toàn thật cả đi tới dương bật chảo bật phần này chảo nè lấy khi nhau chạm nè chạm vì mụn màu mụn ấy ok chẳng dương một bạc tạc lại hết đến bao này bạc hết đúng không chẳng muộn đấy nhưng trong chạm của ấy qua cả hôm đấy dương ai một cái mà đại qua lại này có bán rưỡi cổ bờ sân đi thế nè ai châu mà rơi nữa nè anh ấy nhưng copy dọc em đón này nhưng copy dọc em đón bộ chạm qua này cái dương chạm ra này nhưng phải tăng video mình ok chẳng à rút nè rút bó xó nè tên là grau ấy right click arrange viết ọc nè arrange bring viết thù bay cái ní sọt khát viết nè lờ nè
hay dương mơ sầm máu này sầm máu po hiện cầm máy cầm máy nữa nắng dương ai cu và thám này dương lại nắng dương phở pen thua mà cu và thám cho nó lơ hết nắng máu cu và thám á ok pin dương bạn này nhé hay dương ai tới po nó hiện sầm điện hiện hiện cầm máy tí nhé hiện cả hôm cầm máy chị cái lạnh cái hôm này mất nè hãy tiên cho mặt cái đòn này mất hiện cầm máy chị ok nhé tiên nhà này muốn lơ cái bọn ở bên mất à rè người á hay dương ai tư xa rè ở bàn sẽ thay viên tình mất nè ok anh ấy có đôi khăn này nè về đây dương đã xa màu chân tích cái dương rụp hiếp bỏ dương mưa mơ tới cái hiện rụp chân môn á hiện mơ tới vì đôi chìa khá thu thì bây sân này dương ớt đã xa màu đáy mơ tới vì flat ớt xa đi rụp hiếp á chẳng hạn hiện đã xa màu đáy hiện cầm màu hiện phá lưu năng có xâm khăn này và hai tệ tôn với ca chạp bó mới tiện ca chạp bó lấy những copy mà mắc thì dương nhầm chưa thôi dú ca chạm bó còn chẳng lại bờ sân gì khi dương cho ai rất là sát khi dương ai chạm lại này chạm cái điện đó này ai cái điện bị hiện ở qua so này mà hiện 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 cầm mạng thì chắc là cái này đi này dương ai chạm cái điện bạn nhé phần mà thằng nhóm ọt chạm chẳng bay xa bê bởi lìa bởi dương nhóm ọt chọn thơ video bị hiện về nhé này dương ai chạm chạy nế tổng bó cầm mạng bó so này dương ai chạm bạn nâng mưa tới bị hiện sát chứ bà còn là còn là thôi chẳng tới vì hình xịp bên tích trong hình chạm mà bò tới ok hãy vừa tọng máu dương mà đọc phải nhé đọc phải nhưng ta bắt lê giờ mà phải bởi dưỡng mình đang phải dưỡng bài cái này hãy lọc à lê giờ nó để dưỡng ọt bài này nhé copy po bờ dưỡng phải hắn copy dọc để mà đón phải bờ dưỡng này đó này phải rụt một nó dân thật đạo thì cao muộn này con ta rụt bờ dưỡng này hẹp nấy viên nơi này vậy nhá chẳng dân tiền phải nấy mà đặt cao mà để sao phải bờ dưỡng này lừa muộn chẳng dân tiền với má này tại lẽ về một cao mà cứ bị rụt một cao mà ok nè anh ấy những đã stroke bò khăm ấy tay bò sò nè nè đập bọc lên đây má stroke bò khăm ấy ok anh ấy para tuần này thế phở ta feel đấy feel bò dưỡng bò khăm ấy thằng đó hãy bật stroke chào anh khang khăn ông ấy bò sò bật stroke nữa ba hay rồi nhà này làm lớn nha anh ấy đưa cái này nhưng copy dọc thêm đòn đó ok chấm mốt copy power video nó một mọt nhé cụ mọt nấy rồi như vậy ôi tình nơi anh ấy một mọt nấy rồi như mình nơi lờ nữa tìm gì mình nơi lờ kề mà cái chuyện ấy còn nơi lờ này nữa
ចាំមកវិញនៅលើដែរកន្លែងនេះមានក្តោងចំហនេះយើងអញ្ចឹងយើងគូថែមហើយនេះមកអូខេហើយយើងប្រើស្ត្រុកយើងអាចប្រើហ្វីលដែរឡើងមកខ្លិកវាមក ខ្ញុំអាចថាឧទាហរណ៍តពណ៌នឹងចុះឬក៏យើងអាចគូពីពីនេះក៏បានដែរប៉ុន្តែខ្ញុំចង់បង្ហាញដល់អ្នកគ្នាកន្លែងនេះមួយនេះកន្លែងយូនីហ្វមនេះអញ្ចឹងបើចង់ឲ្យវារៀងស្ទ្រួចនេះយើងចង់ឲ្យស្ត្រុកបើយើងណាអ្នកមើលស្ត្រុករបស់គេនេះកន្លែងនេះតូចទៅធំអញ្ចឹងដល់អ្នកគ្នាចង់ឲ្យបានពីតូចទៅធំអញ្ចឹងយើងប្រើកន្លែងនេះអញ្ចឹងវាមានអានេះអានេះតូចចុងតូចគល់អីទាំងអស់ណាអានេះពីធំទៅតូចពីតូចមកធំណា បើយើងចង់ឲ្យបានអានេះមកវាពីធំមកតូចអញ្ចឹងយើងចង់បានឲ្យពីតូចពីធំយើងមកចុចកន្លែងស្ត្រុកនេះមកឲ្យហ្វ្លីបវាមកនេះអញ្ញាបែបហ្នឹងណាបាទហើយបើចង់ឲ្យអានេះកន្លែងនេះមូលណាហៀងចាំងកន្លែងចុងដែលយើងគូហ្នឹងហៀងមូលយើងចុចកន្លែងស្ត្រុកហ្នឹងមកយើងមកដកចុចកន្លែងនេះណាខេបរបស់វានេះអូខេចុចខេបនឹងខនណឺហ្នឹងចុចយកនៅហ្នឹងទៅណាអាហ្នឹងវាចេញមូលឲ្យយើងណា ខ្ញុំប្រើធូលនៅមកទាញវាមកកែវានេះបាទចង់កុំឲ្យវាហោះពេកអានេះដាក់មកយ៉ាងច្បាស់ហោះស្រីអបាសិទ្ធិយ៉ាងតូចទៅណាវាចូលមកក្នុងខ្សែរបស់យើងអូខេតិចអញ្ចឹងណាតិចវាមានអានេះណាផលដូចគ្នាមកគូអញ្ចឹង ខ្ញុំជួយអសអាយខ្ញុំកូពីយកមកម្ដងណាអូខេខ្ញុំគូសេមផលចឹងចុះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចគូឲ្យស្អាតចឹងហ្នឹងទៅហើយកន្លែងនេះមានមួយនៅក្នុងទៀតចឹងយើងអាចកូពីទាំងអស់គ្នា Ctrl C Ctrl V មកដូរពណ៌វាហើយខ្ញុំកូពីពណ៌យកតែម្ដង ហើយប្រមូលវាឲ្យតូចតិចខ្ញុំចុចទាំងពីរនេះ print to back រុញវាទៅក្រោយបែបនេះណាអាឡៃនេះមានផ្ទៃពណ៌សអឺរៀងរៀងនេះតិចរៀងស្រាលហើយនេះយើងអាចគូមកដូចគ្នាអញ្ចឹងណាខ្ញុំកូពីបែបនេះមកណាឬក៏យើងទៅដូរពណ៌វាស្រាលតិចមក បែបនេះណាបាទហើយកន្លែងនេះទាំងអស់គ្នានេះរូបតិចនេះអាតិចរបស់គេនេះគេរុញមកនៅលើមួកណាប៉ុន្តែដោយសារ layer របស់យើងពេលយើង create យើងដាក់មិនពេញឥឡូវយើងទៅបើក layer របស់យើងនេះដោយសារយើងដាក់អីគេ face របស់យើង face របស់យើងហើយនឹង hand អានេះ face របស់យើងនេះណា face របស់យើងនេះគឺមានអាតិចរូបតិចនេះនៅជាមួយ face នេះតែម្ដងអញ្ចឹងបើយើងរុញ face ទៅលើ គឺវាទៅទាំងអស់បើយើងរុញអាហ្វេសនេះមកក្រោមហេតនេះគឺវាមកទាំងអស់អញ្ចឹងបើយើងចង់បានរូបតិចនេះទៅនៅលើឲ្យទៅនៅលើហេតនេះវិញណាអញ្ចឹងយើងកូពីវា Ctrl C ហើយខ្ញុំទៅឈរលើហេតនេះខ្ញុំ create new layer ឲ្យវានៅលើហ្នឹងណាខ្ញុំដាក់ E ហើយ Ctrl V មកណាអាហ្នឹងយើងទៅយក layer ថ្មីមួយទៀតមកដាក់វាលើនេះហើយអានេះក៏យើងអាចលុបចោលទៅណា បាទទីម៉ែនេះណាគឺយើងអាចទាញវាទាំងអស់មកមកដាក់លើបានទេបាទកន្លែងហ្នឹងគឺយើងត្រូវធ្វើបែបហ្នឹងហើយកន្លែងនេះយើងដាក់សម្អរបស់វាទាំងអស់គ្នាទៅសម្អរបស់វាទីហោះកន្លែងនេះរូបចំហនេះយើងដាក់សម្អរមកអញ្ចឹងយើងអាចកូ copy layer ហ្នឹងណាយើងឈរលើ layer នេះមកខ្ញុំ lock អានេះទាំងអស់វិញសិនអញ្ចឹងខ្ញុំ copy វាមួយមកខ្ញុំទៅដូរពណ៌ខ្ញុំរៀងយករៀងងើបតិចណា បាទហើយខ្ញុំរុញវាទៅក្រោយណានេះខ្ញុំអាចរុញវាបែបនេះអូខេហើយខ្ញុំនឹងដូរបន្ថយអូបាសិទ្ធិវាតូចវានឹងចាញ់បែបហ្នឹងឲ្យយើងណាហើយកន្លែងនេះវិញដូចគ្នាណាពុកមាត់នេះ
nhóm tại đồ của bé hiện cầm máy thì hãy rung từ cầu đại và sẽ thấy những đồ bé bên tay lại nít hoặc này nè vì sao màu dơ nữa nè sao màu dơ cái lại nít bây giờ đã bẹp nắng viên đang hiếm một tay hàng cầu này ưu tiêu thật nhóm đã bẹp cầu vì cầu rụp hiện nè nhóm ưu tiêu chỉ bẹp cầu bùi cho vì cầu rụp hiện nhóm đã thật bẹp cầu bò này nè nhóm rung từ cầu nè thấy khi nhà sao màu bọc mọt dương viện đau như nặng ấy bên tai bọc mọt ấy dương ngay trong tận nơi khăn ông này ở nơi tận nơi khăn ông à tay có so này hết nè dương to dương cắt về nó to cái này lại nắng lại nắng dương ai cắt về dương phở này mất nè phở phở pen thu mà cù say mùi nó đập bay cắt về nè cù dương nó cắt ăn nắng cháo hơi dương sờ lạnh lên nóng dương tập hở nè dương mập hở mùi nhẹ nè Pathfinder nè bởi nè tao không nhận khởi thế ai cho màu viên đấu hay cho tờ online nè cho tờ online nhưng mà viên là tranh Pathfinder nào nào nè viên nào cũng khởi thế tao nè mình transform mình online mình Pathfinder nè nè anh em khi chúng ta học hàng thì mình luyện môn đá nè chẳng những trong cắt viên dương sạch lên nào mà mùi nè để nơi lớn viên là cắt up tay để nơi cầu ok nè viên mình function bảo viên anh ấy mời cho chỗ khởi anh ấy cắt ấy chẳng ta bảo khởi anh sa mời luôn anh ok nếu nhóm đã cắt vi chèn, nhé, vi là chèn bạc này, các nhóm rồi vi được cào một sa tiền, ok, hay cho này vi chuột bạc này, còn cái này ti nhiều mà này, vừa thua liền mà, chỉ cả sạch, bạn, hai cái này đi vĩnh. Anh ấy dùng phở thô lên mà cú phở được cái pen thô lại mà cú ở hiên tí có bán nó ngọt nè copy đây mà đoạn ok nhưng lúc à bây cái đoạn này chào mình cái này ní sao màu nó cái muộn sao màu nó cái muộn dương ai vô mà cù mất ok ở thành thu mà cù điện nhưng copy về này vô cái đồ đó cái cá sạch này ba cái tao bị ban chẳng ấy cái dân tâm mơ à xem xem tiền đấy tâm mơ xem xem tiền tâm mơ layer cái đó là cái body nhưng tao bài body nó nhận bật ở này mình nhé body ok copy vô cái mà đoạn nè bỏ sổ copy vô nè copy vô nè có đôi kia đá copy hay à nè dừng đôi mà nhấn phở Pathfinder mà cắt vậy mà anh nơi lớn cắt anh nơi cầu ok ba hay này tạm bay bên nơi cầu như thường mấy layer bao dương như thế chạy layer bao dương nó cho người bên nơi cầu mình cái body nó nơi cầu face đấy rồi như mà cầu chẳng mà bạn dương tự bạc hand left right Yeah.
này có thử thơ được yêu mình đã đọc nè đời xa cái nè à khang cọng này à đại này dương nơi lửa à này dương thử nơi cọng ok dáng to đặt cục bìa này vô ta đặt cọng bỏ đi mọi chắc lại bỏ đi mới nhưng create new layer đặt hả hand back in những tay hand behind nhưng mà nó xì xong lên cái dương đã còn nó xong con luôn ấy chứ nè copy nó nhầm ai control x nhầm cut vì trên đàm đồ mà nhầm từ cho lưu layer này control c và số v nhé vì chỗ mình là cái crowd mà mảnh bên lớn là vì chỗ mình là crowd mà bà nhầm lọc rồi á nhầm tới cho lớn hẹn càng ra gì bánh nhầm lọc mùi này nếu không tiền về tận nơi ở crowd body này ba à nếu về nơi crowd tận ngon như vậy à nếu về nơi crowd tận ngon á à khang sẽ đam nếu về nơi crowd crowd body tận ngon mà đòn bởi à khang chơi này miền là đầy nơi lớn bên tay sáng má nơi crowd chẳng dương thật bộ bài vía này bộ bài đầy xế bộ bài à bộ ốp đầy vía xế tọa máu trong crowd cái nơi sol ở lệch này tiên như mà nơi crom kìa mà nơi crom bỏ đi nè em sẽ lệch từng pi mà copy bỏ copy bỏ sẽ lệch từng pi copy bỏ bà hồi à này xe màu này đôi khi mình chấm ok chẳng rút bao giờ rút rồi hoàn toàn cái này dân ca cứu cứ dân dân thưa tam đặc biệt nắng toàn cái này hay là tẹt tông cho mũi nắng layer này tiết toàn cái nhom sông và time lại này tiết tiết tẹt tông cho mũi layer này anh ấy dân chạm bách nông ca cứu rút cứ dân thở phở layer dân chỉ lại khác bộ ấy về đầy ưu thế hoa dân phở rút này ưu thế hoa dân chọn dọc với châu thật nông after phở chứ này chọn thôi về miền animation miền anh chẳng bớt sân chỉ dân cứu được nông layer tại mũi được nè đôi à rút nè rút xem phở nè khi nhom phở layer tầm mùi chẳng phải là khi nhom cho từ khi nhom chọn thợ animation rồi rút hiệp nè từ khi nhom illustrator xong tốt từ khi nhom after effect cứ dùng thợ animation là cái để tạo cái lực đại lực cho là cái thì còn tác bây giờ thợ vừa lại cái này chỉ layer mùi mùi bạn này vĩnh nó phải để dùng chọn thợ motion graphic rồi còn chọn thợ animation anh từ khi nhom after effect cứ dùng ai thợ bạn để hiệp nghĩ rồi tạm đó nhé chúng ta có cái này video này cứ khi nhom miền tập tập phần năng tế bài hành này có cái này tẹt tông cho mỗi năng ca cú rút cú khá thốn là khi nhom illustrator hay dương năng chụp cái này video tập tiền học cuốn cho mẹ ca tạm đàn tập học cái này.